Мӕнӕн нӕнӕттӕ кодтонцӕ, доннӕ хъӕбӕр базарӕн кодта, раласта ин адкадтай, уой. Будурмӕ дӕр цудтӕн садикки хӕццӕ, ракосӕ ма садикмӕ рандӕйнӕ. Гимназ мӕнӕ хӕча фоне, мӕнӕ хӕча бӕнттӕ даже, бӕнттӕ 50 лет толцонцӕ. Мӕхецӕн тухӕ кӕнун. Адӕймаг молодое косун ахур ку ӕдзӕруайдӕр уже адӕймаг ӕнӕкосгӕй нигье. Гъог некӕдӕр духтун. Сакрамантӕй замани сӕгтӕ берӕ адтӕй. Нуртӕкки дзамани гъӕуи цард хуӕздӕр ӕй. Куд фӕззӕгъунцӕ, уой зони, адӕймаг мардмӕ ку бацӕуй, уӕд мардмӕ адӕймаг мардбӕл нӕ кӕуй. Нӕ кӕуа хебӕл кӕуй ечи бони хези. Нуртӕккӕ цард куд молодежи цард мах цард нӕбал ӕй.